Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda SolidWorks kullanıcılarının her sürüm geçişinde yaşadığı sorunlardan biri olan SolidWorks programını bilgisayardan kaldırma ve kurma işlemlerinin nasıl yapılması gerektiğini anlatmaya çalışacağım. Videoya geçmeden önce bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Videonun seslendirmesini yapay zeka ile yaptım. Bu konu hakkındaki görüşlerinizi de lütfen yorumlarda belirtin. Biliyorsunuz, SolidWorks 2024 sürümü çıktı ve bazı kullanıcılar 2024 sürümünü bilgisayarlarına kurmaya başladı. Videoya geçmeden önce bu konuyla ilgili birkaç tavsiyede bulunmak istiyorum. Öncelikle eğer çalıştığınız firmada veya özelde aktif SolidWorks kullanıyorsanız, yeni sürüm çıktığında direkt olarak bu sürüme geçiş yapmayın. Bildiğiniz gibi sene içerisinde SolidWorks'ün 6 servis paketi yayınlanır. Genel olarak yeni çıkan sürümün tam stabil çalışmaya başlaması 3. veya 4. servis paketine denk geliyor. Yani ilk 3 servis paketinde daha önce yaşamadığınız sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Özellikle ilk çıkan servis paketleri olan 0 ve 1'de bu durumlarla sık karşılaşırsınız. Tabii bu durum yaptığınız işe göre veya kullanım yoğunluğunuza göre değişkenlik gösterir. Ayrıca yine sürüm geçişlerinde yani SolidWorks 2023'ten 2024'e geçerken birazdan anlatacağım şekilde temiz kurulum yapmanız daha doğru olacaktır. Çünkü direkt 2023 sürümünden 2024 sürümüne güncelleme yaptığınızda kayıt defteri ve bazı program klasörlerinde yaşanacak hatalar ve sorunlar programı stabil bir şekilde kullanmanızı engelleyecektir. Aynı sürümde yapacağınız servis paketi güncellemeleri için aynı durum söz konusu değildir. Güncelleyip geçebilirsiniz. Evet, konumuza geri dönecek olursak. Temiz kurulum işlemlerini 3 ana başlıkta inceleyeceğiz. Bunlardan birincisi programı silmeden önce şablonlar, antetler, klavye kısa yolları gibi yedeklerin alınması. İkincisi programı kaldırma ve kalan bileşenlerini bilgisayardan tamamen silme. Ve son olarak da üçüncü kısımda programı kurma ve gerekli ayarlarını yapma işlemlerini inceleyeceğiz. Yedeklerimizi almaya başlayalım. Bu işleme geçmeden önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer çalıştığınız firmada şablon, antet, özel özellik dosyaları gibi içerikler ortak bir alandan kullanılıyorsa bu yedekleme kısmını atlayabilirsiniz. Çünkü bazı firmalar bu tip ortak kullanılması gereken dosyaları kullanıcıların erişebileceği server veya ağ üzerinde tutarlar ki bizim tavsiyemiz de bu yöndedir. Dolayısıyla yedekleme gerektirmez. Öncelikle program data klasörü içindeki dosyalara bakalım. Bu arada bu klasör varsayılan olarak gizlidir. Ayarlardan gizli klasörleri göster seçeneği ile görünür hale getirmelisiniz. Program data SolidWorks 2022 klasörünü açalım. Template klasöründen başlayalım. Burada sizin parça, montaj ve teknik resim şablonlarınız bulunur. Bu şablonlarda özelleştirme yaptıysanız kesinlikle yedeklemenizde fayda var. Bu klasörün tamamını yedeklemek için oluşturduğumuz klasöre kopyalıyorum. Daha sonra burada doku ve dişli profilleri var. Bunları aktif olarak kullanıyorsanız yedekleyin, kullanmıyorsanız yedeklemenize gerek yok. Lang klasörü içerisinde programı hangi dilde kullanıyorsanız o dilin klasörüne girip burada Sheet Format klasörünü seçtiğinizde teknik resim antetlerinizi görebilirsiniz. Burada yine özelleştirme yaptığınız antetleriniz varsa kesinlikle yedeklemelisiniz. Eğer yedeklemezseniz programı kaldırdığınızda hepsi uçup gidecektir. Bu kısımda isterseniz özelleştirdiğiniz antetleri yedeklersiniz, isterseniz Sheet Format klasörünü yedeklersiniz, isterseniz de direkt Lang klasörünü yedekleyebilirsiniz. Design Library kısmında eğer kullanıyorsanız, hazır parçaları, hazır unsurları, saç levha form verme araçlarını veya routing için kullandığımız borular, dirsekler gibi elemanların yedeğini almalısınız. Burada da yine spesifik olarak kullandığınız dosyayı veya direkt klasörünü yedekleyebilirsiniz. Ben yine burada biraz garantici davranıp komple Design Library klasörünün yedeğini alıyorum. Custom Materials klasöründe oluşturduğunuz özel malzeme kütüphanesi bulunur, bunun da yedeğini almalısınız. Program Files içindeki dosyalara geçtiğimiz zaman yine bir Lang klasörüyle karşılaşıyoruz.
Yine burada da programı hangi dille kullanıyorsanız o dilin klasörünü seçeceksiniz. Bu klasör içinde eğer kullanıyorsanız SAC levha band tabloları, malzeme listesi şablonları gibi spesifik ama kullananlar için önemli dosyalar bulunuyor. Özelleştirdiğiniz öğe varsa kesinlikle yedeklemelisiniz. Buradaki data klasörünün içinde bulunan Waldman Profiles klasörü de yedek almanız gereken önemli bir klasördür. Çünkü profillerle çalışıyorsanız ve özel profil oluşturduysanız veya indirdiyseniz onların hepsi burada tutulur. Tabi bu yedeklemelerin hepsi en başta da belirttiğimiz gibi dosyaların varsayılan dosya yollarını değiştirmediyseniz geçerlidir. Herhangi bir sebepten dolayı dosya yollarını değiştirdiyseniz bu dosya yolları zaten geçersizdir. Videonun sonunda göstereceğim sistem seçeneklerindeki dosya yollarını kontrol etmeniz gerekir. Buraya kadar olan kısımda hepsinden daha önemlisi, eğer Toolbox kullanıyorsanız burada bulunan SolidWorks data klasörünü kesinlikle ve kesinlikle yedeklemelisiniz. Bu klasör, Toolbox verilerinin veri tabanının olduğu klasördür. Bu klasörü yedeklemezseniz daha önce kullandığınız sürümde yapmış olduğunuz bir montajı açtığınızda bütün Toolbox öğelerinin bozulduğunu göreceksiniz. Bunun sebepleri ve yapılması gereken diğer işlemler ile ilgili ayrı bir Toolbox videosu hazırlayacağım. Eğer oluşturduğunuz klavye kısayollarınız, menü özelleştirmeleriniz veya sistem ayarlarınız varsa, bunları yedeklemek için bu uygulamayı kullanabilirsiniz. Bu kısımda şunu tavsiye edebilirim. Sistem ayarlarını burada işaretlemeyin çünkü sürüm geçişlerinde eğer SolidWorks sistem ayarları ile ilgili bir değişiklik yaptıysa, yedeklediğiniz bu ayarları geri yüklediğinizde program saçmalayabiliyor. Manuel olarak gidin sistem ayarlarında yaptığınız değişiklikleri ekran görüntüsü veya not şeklinde alın dursun. Ben şu an videoda görmeniz için hepsini işaretli şekilde bırakarak bir yedekleme dosyası oluşturuyorum. Evet, yedekleme kısmını tamamladık. Şimdi SolidWorks programını bilgisayarımızdan kaldırma işlemlerine geçebiliriz. Evet, yedek alma işlemlerini tamamladıktan sonra şimdi uygulamayı kaldıralım. Uygulamayı kaldırmadan önce lisanslı ürün kullanan kullanıcılar SolidWorks lisanslarını kesinlikle transfer etmeliler. Lisansı transfer etmek için programı açtığınızda sağ üst tarafta yardım simgesini göreceksiniz. Buradan da lisans devre dışı bırak seçeneğini kullanacağız. Açılan pencerede bir mail adresi giriyoruz. Mail adresinin ne olduğu önemli değil ama kurumsal bir mail adresi olursa iyi olur. Üst kısımdaki alandan lisansını transfer edeceğimiz uygulamaları seçiyoruz. Daha sonra ileri diyoruz. Tabii burada internet bağlantısı gerekiyor ki bu sayede lisanslarımızı boşa çıkarmış oluyoruz. Evet, lisanslarımızı devre dışı bıraktık. Pencereyi kapatabiliriz. Şimdi uygulamayı kaldıralım. Bildiğiniz gibi bunun için denetim masasını kullanacağız. Denetim masasından SolidWorks'ü bulalım. Ancak uygulamayı kaldırmadan önce lisans numarasını da not almamız gerekiyordu. Lisansı transfer ettiğimiz için programı açıp lisans numarasına bakamıyoruz. O yüzden böyle bir durumda lisans numarasına ulaşmak için size iki yöntem göstereceğim. İlk olarak denetim masasında programı bulduktan sonra değiştir diyerek lisanslarınızı görebilirsiniz. Bu lisans numaralarını bir yere not alabilirsiniz. İkincisi, bu lisans bilgilerine kayıt defterinden de ulaşabilirsiniz. Windows R tuşlarına bastığınız zaman açılan pencerede Regedit yazarak kayıt defterine ulaşıyorsunuz. Buradan Local Machine, Software, SolidWorks, License klasörü içerisinden lisans numaralarına ulaşabilirsiniz. Bu lisans numaralarını da yine not alabilirsiniz veya ekran görüntüsü alabilirsiniz. Evet, bu bilgileri de aldıktan sonra artık programı kaldırabiliriz. Yine denetim masası, programlar ve özellikler kısmından SolidWorks'ü bulalım. Kaldırma işlemlerine başlayalım. Kaldırma işlemlerini yaparken bu açılan pencerede Advanced Options kısmını kesinlikle açın
ve buradaki seçenekleri işaretleyin. Böylece kayıt defteri ve var olan SolidWorks klasörleri de temizlenmiş olacaktır. Tabii ki bunları kendisi şu anda birden silemeyecek ve biz sonradan bu klasörleri kontrol edeceğiz ve sileceğiz ama işaretlemenizde fayda var. Electrical uygulaması için böyle bir uyarı alacaksınız çünkü Electrical arka planda SQL altyapısını kullanır. Eğer Electrical kullanıcısıysanız kesinlikle programda oluşturduğunuz projeleri yedekleyin, ondan sonra programı kaldırın. Şu anda benim yedekleyecek herhangi bir projem olmadığı için ben burayı geçiyorum. Kaldırma işlemlerimiz başladı. Evet, kaldırma işlemlerimiz tamamlandı. Tabii bu yeterli değil. Geride kalan klasörler, kayıt defterleri ve benzeri şeyler varsa onları da kaldıracağız. Ayrıca Electrical ürünü için SQL tarafındaki instance'ı silmemiz lazım. Bunun için şu anda bende yüklü olan SQL Server 2019'u seçiyorum ve kaldırma işlemlerine başlıyorum. Tabii bu SQL'i kullanan başka uygulamalarınız olabilir, o yüzden dikkat edin. Burada sadece Electrical instance'ını seçmeniz lazım. Bu instance'ın ismi genelde TSQL Express veya Electrical SQL olarak yazar. Ama kurulum esnasında özel bir isim de vermiş olabilirsiniz. Kısacası Electrical'a ait olan instance'ı sildiğinize dikkat edin. Başka bir uygulamanın instance'ını silmeyin, uygulamayı bozarsınız. Evet, bu işlemimiz de tamamlandı. Şimdi kalan klasörleri kontrol edelim ve temizleyelim. C diskinde Program Files, SolidWorks Corp klasörü varsa bunu kesinlikle silin. Program Data klasörü içerisinde SolidWorks klasörü varsa veya diğer SolidWorks uygulamaları ile ilgili klasörlerden herhangi bir tanesine rastlarsanız kesinlikle silin. Kullanıcılar klasörü, kendi kullanıcınızın klasörü, App Data Local klasörü içerisinde SolidWorks klasörü görürseniz silin. Roaming klasörü içerisinde yine SolidWorks varsa silin. Program Files, Common Files içerisinde SolidWorks varsa bunu da silin. Şimdi kayıt defterine bakalım. Yine klavyeden Windows R tuşlarına bastığınız zaman açılan pencerede Regedit yazalım ve kayıt defterini açalım. Burada kontrol edeceğimiz iki tane alan var. Current User Software içerisinde SolidWorks klasörü varsa kesinlikle silin. Ben de şu anda yok silinmiş ama siz yine de benim yaptığım gibi silindiğinden emin olun. Daha sonra Local Machine içerisinde yine software içerisinde SolidWorks klasörü varsa bunu da kesinlikle kaldırın. Yine aşağıda bu klasörü de kontrol edin. SolidWorks varsa bunu da kaldırın. Evet, programı kaldırdık ve kalan klasörleri de temizledik. Bir sonraki aşamada SolidWorks kurulumunu yapacağız. Şimdi kurulum işlemlerine geçelim. Bunun için kurulum dosyaları içerisinde bulunan Setup uygulamasını çalıştırmanız yeterli olacak. Yönetici olarak çalıştırmanızı tavsiye ederim. Uyarıları geçiyorum. Bu kısımda bir şey değiştirmiyorum, direkt bilgisayara kuracağım diyorum. Sırada lisansları gireceğimiz alan geliyor. Burada yedek aldığımız lisans numaralarını giriyoruz. Tabii kırık bir kurulum yapıyorsanız bu adımlar daha farklı oluyor. Ben o konulara şu anda girmeyeceğim. Evet, bu alanda kurmak istediğiniz SolidWorks uygulamalarını seçebilirsiniz. Örneğin, şu an bende Türkçe dili işaretli değil, o yüzden seçiyorum. Onun haricinde aşağıdan gereksiz veya kurmak istemediğiniz uygulamaların işaretini kaldırabilirsiniz. Eğer siz sadece SolidWorks lisansı girdiyseniz, diğer uygulamalar zaten işaretsiz gelecektir. Ben buradan kullanmayacağım bazı uygulamaları kaldırıyorum. Diğer uygulamaları şu anda kullanacağım. O yüzden işaretli bırakıyorum. Önemli bir kısım Electrical seçenekleri.
Eğer electrical kurulumunu yapacaksanız, kesinlikle yeni bir instance kurun. Çünkü daha öncekini silmiştik. Farklı uygulamaların kullandığı SQL instance'ları olabilir kesinlikle, burada onları kullanmayın. Yeni bir instance kurarken de yeni bir isim verin. Ben burada Electrical SQL diye isimlendiriyorum. Yedek aldığımız SolidWorks Data isimli bir Toolbox klasörü vardı. Bu klasör çok önemlidir arkadaşlar. Toolbox kullanıyorsanız sürüm geçişlerinde kesinlikle bu klasörü yedekleyip kurulum yaparken yedeklediğiniz yere geri kopyalamalısınız. Çünkü bu klasör 2022 versiyonuna ait ve biz şu anda 2023 versiyonunu kuracağız. Dolayısıyla eski Toolbox verilerimizin de güncellenmesi gerekiyor. Siz de hangi versiyonu kurarsanız kurun bu işlemleri yapmalısınız ki Toolbox kütüphanenizi sağlıklı bir şekilde kullanmaya devam edin. Kurulum ayarlarını yaparken, bu alandan benim var olan bir SolidWorks data klasörüm var ve onu güncellemek istiyorum diyeceksiniz ve buradan da az önce kopyaladığınız SolidWorks data klasörünü seçeceksiniz ve yükselt diyeceksiniz. Yani güncelle diyeceksiniz ki 2022 verilerini 2023'e güncellesin. İstediğimiz kurulum ayarlarını yaptık. Artık kuruluma başlayalım. Kurulum işlemleri tamamlandı. Bu pencereyi kapatabiliriz, yenilikleri göstermek isterseniz yukarıdaki bu seçeneği işaretli bırakabilirsiniz, ben işareti kaldırıyorum. Ve SolidWorks'ü açalım. Program açılırken lisans aktivasyon penceresi gelecek. Burada üst kısımda lisansını aktive etmek istediğiniz ürünleri seçiyoruz. Aşağıda bir mail adresi yazıyoruz. Transfer ederken yazmış olduğunuz mail ile aynı olmasına gerek yok. Size ait kurumsal bir mail adresi olursa iyi olur. Tabii, lisans aktivasyon ve deaktivasyon işlemlerinde internet bağlantınızın olması gerekiyor. İleri dediğiniz zaman seçmiş olduğunuz lisansları bilgisayarınıza geri etkinleştirecektir. Bu lisans, transfer ve aktivasyon işlemlerini yapmazsanız lisansınız askıda kalabilir ve programı açamayabilirsiniz. Bunun için yetkili bayinizle iletişime geçmeniz gerekebilir. Evet, program açıldı. Şimdi yedek aldığımız dosyaları geri kopyalayalım. Bunun için önce program datadaki klasörleri geri yüklemekle başlayalım. Aldığımız dosyaların hepsini aynı oldukları yerlere geri atabiliriz. Tabii, yükleme esnasında gelen yeni klasör ve dosyalar olacaktır. Biz yedeklerimiz geri attığımızda kopyala ve değiştir seçeneği ile hepsini değiştirelim. Bu şekilde diğer dosyaları da hızlıca aldığımız yerlere geri kopyalayalım. Bu kısmı hızlandırıyorum. Zaten dosyaları yedeklerken hepsinin dosya yollarından bahsetmiştik. Yedek aldığımız sistem ayarları, klavye kısa yolları vardı. Onlar için bu uygulamayı çift tıklayarak çalıştırabilirsiniz. Sonra ileri diyerek bütün aldığınız ayarları otomatik olarak geri yüklemiş olursunuz. Evet, bu işlemleri tamamladıktan sonra tekrar programı açarak kontrollerimizi yapalım. Bir şablon açmaya çalıştığınızda, eğer böyle bir uyarı ile karşılaşırsanız, sistem ayarlarınızı düzenlemeniz gerekebilir. Çünkü az önce eski sistem ayarlarını yükledik. Ve dosya yolları da eski sürüm dosya yolları olarak geldi. Hatırlarsanız yedekleri alırken sistem ayarlarını almayın diye tavsiyede bulunmuştum. İşte eski sistem ayarlarını almanın dezavantajlarından biriyle karşılaştık. Şu anda gördüğünüz gibi bende burada 2022 sürümü olarak gelmiş. Biz 2023 yükledik. O yüzden doğru dosya yolunu tekrar programa gösteriyorum. 2023 template klasörü içerisinden oku diyorum ve seçiyorum. 2022 olanı kaldırıyorum. Bunun yanında yine aynı şekilde diğer dosya yolları da aynı durumda olabilir. Kontrol etmenize yarar var. Yedeklediğiniz bütün klasörlerin dosya yolları burada var. Örneğin özel özelliklerin dosya yolları da yine 2022 olmuş. Onları da hemen 2023'e çekelim. Lang klasörü içinden ben İngilizce kullandığım için English klasörü içinden seçim yapıyorum.
Siz Türkçe kullanıyorsanız Turkish klasörünün içerisinden seçim yapabilirsiniz. Yine antetleriniz için Sheet Format klasörünü de kontrol edelim. Bunlarda 2022 olmuş, hemen düzeltelim. Bu şekilde diğer dosya yollarını da kontrol edebilir ve düzeltebilirsiniz. Bundan sonra yapacağınız işlemse varsayılan şablonlarınızın yeni dosya yollarını tanımlamak olacaktır. Ben burada sık kullandığım parça, montaj ve teknik resim şablonlarımı seçiyorum. Varsayılan olarak bunlar açılsın istiyorum. Sistem ayarlarını artık kapatabiliriz. Tekrar bir parça açmaya çalıştığımız zaman. Evet, şablonlarımız geldi ve istediğim şablonu seçiyorum. Evet arkadaşlar, yedek alma, kurma ve kaldırma işlemleri bu şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Tüm bu yaptığımız işlemlere biz temiz kurulum diyoruz. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.